Áno. Hepinka malá, povedz mi. Hepinka, Happy. Áno, pravda, že? Pustinka moja, povedz, že ty by si sa maznala so Zuzkou, povedz. Moja. Papulka. Teba boli nožička? Boli ťa nožička, povedz mi. A teraz ma očúra. Bože. Teba boli nožička, Hepinka. Čo, kto ťa uhryzol? Povedz, taký tiger. Hepinka. No poď k nohe. No čau, moja láska, hej. Poď sem, pošúcham ťa, poď. Moja krásna. Povedz. Hej, áno. Povedz mi. Hepinka. Bože. Dobre. Hepinka. Hej, pravda, že? No ty si kočka. No dobre, tak čau. Idem. Šlahačku si už mala dneska? Mala si dneska šlahačku? Nemala, ale klameš. Teraz mi klameš. Mala si? Pravda, že?